Good morning, church, in the name of Jesus. Bana ba Modimo ka tsheko ke rata re ithuta go tswa pukung ya Johannes chapter 3 verse 16. Bana ba Modimo Bibele e baleha ka tsela e. Gobane Modimo o ratile lefase kudu mo a ilego aba a lefa Morwa wa gagwe a le noši gore mang le mang yo a dumelago go yena a se lahlege eupša a be le bophelo bjo bo sa felego. Amen. Bana ba Modimo ha re rapele. Modimo aka, Modimo matla, Modimo tetindikaogelo ke go bitsa this morning, my God. Father God, ke go leboga re leboga bona letsatsi le mesi a lokileng. Modimo aka, thank you for in your presence, Modimo rona. Modimo o matla o lerato. Modimo aka o sa lotsile maphelo a rona mesi a go loka. Modimo aka o sa re babaletse wa re tshireletsa. Modimo aka, Father God, wa re fodisa malwetse, wa re fodisa matshwenyego wena sena sa le godimo. One wena ha o palelwe ke selo, one wena o mo ha o re rata o re hlokometse sena sa le godimo. Father God, we thank you, Modimo aka. Modimo aka, we give you honor, we give you glory, we give you praise, Father God, in the name of Jesus. Amen. Bana ba Modimo, lentswe le re le badileng mo go Johannes chapter 16 le bolela le nna le wena tsatsing la kajeko gore Modimo o neelane ka Morwa wa hae a noši. Bana ba Modimo, amen. Modimo, bana ba Modimo, he a neelane ka Morwa wa hae. Bana ba Modimo, nna le wena ke eng mpho e kgolo e nkile ra fana ka yona. Bana ba Modimo, amen. Church, mpho e kgolo e re ka fanang ka yona ke maphelo a rona. Bana ba Modimo, amen. Lentule go neela bana ba Modimo le bolela tšentši. Bana ba Modimo, bana ba Modimo, Modimo a rona wa fana, wa re ruta gore le nna le wena ha re itlwaetšeng go fana, ha re beng malutere a John 3:16 a o fana. Let us be generous, bana ba Modimo, amen. Ha re ineele bana ba Modimo go Modimo gore re tle re bonwe ke batho, e fela re ineela go yena gore re tle re mmone. Bana ba Modimo, re tle re mo tsebe. Bana ba Modimo, amen. Modimo ha kgone go dira selo ka rena he re sa tle go yena. Bana ba Modimo, amen. Ha re tle go yena a tle go kgone go bereka ka rena. Ba Modimo a re lebele Modimo ka leitlho la Modimo yo a leng kgauswi le rona, o a leng next to us. Re sa mmona ka leitlho la Modimo yo a leng tate ya magodimo a leng kgole le rona. Bana ba Modimo, amen. Mone e le Modimo a leng kgauswi le ena gore o tlo kgone go bolela le ena se seng le se sengwe. Bana ba Modimo mo bophelong ba hao, amen. He o mo dumela bophelong ba hao, phetogo ya Modimo go na le dilo tse dingwe o tlo di dumella. Bana ba Modimo, amen. He o mo utlwella go na le dilo tse dingwe, diphedi tsotlhe le tsotlhe tse di utlwellago le wena di tlo utlwella. Bana ba Modimo, amen. Ga gona motho o tlang lefaseng Modimo a sa mo tshwarisa selo. Bana ba Modimo, ga gona motho o tlang lefaseng Modimo a sa mo fa selo. O sa kgathaletse gore o tswa lapeng le bjang, o tswa seemong se se bjang. Phapang fela ya batho ba ba leng successful or who are living their destiny. Bana Modimo ke gore e mongwe o berekisa seo Modimo a mo fileng sona, o se berekisa gabotse. E mongwe wa se waste. Bana Modimo, e mongwe o decide gore ena ha se berekisi, o mongwe wa se misuse. Bana ba Modimo, bana ba Modimo tsatsing la kajeko Bibele ya re ruta nna le wena gore go sa kgathaletse gore o tswa lapeng le bjang, o mo seemong se se bjang, Modimo se a o fileng sona se lemoge. Bana ba Modimo, gomme o se tlhomphe, gomme o se berekise gabotse. Bana ba Modimo, amen. Modimo ga na bothata le re ya godimo. Modimo ga nyake he re ya godimo re sa mo tsebe gabotse. Bana ba Modimo o nyaka re mo tseba. Bana ba Modimo ha re ba dumeleng go yena, let us be intimate go yena Jesu Kriste yo Modimo a re rometseng yena lefaseng, amen. Wa re rata Modimo regardless of what we have done. Bana ba Modimo ha hona taba gore nkile ba etsang gore o etsa eng, o a go rata ka mkho o leng ka teng. Bana ba Modimo
a wena nkile wa utswa, a wena nkile wa kata, nkile wa bolaya, go lokile tla mo go Jesu o ntse o le fela bjao, o nyaka o le fela bjao, wa go rata o le fela bjao. Ka moka ga rena ha re perfect, we fall short every day bana ba Modimo. Amen. Re fetola fela ke lentšu la Modimo le le tlo re transformang bana ba Modimo. Amen. So ke ka mo go le botlhokwa gore re memeng bana ba Modimo, re sa shia meloko le metswalle ya rena gae. Let us invite them ba tle dikerekeng, ba tle re tle re rapele mmogo, re robaganye borotho mmogo, re tle re kwe lentšu le mmogo la Modimo, ke lona le le re kgonang bana ba Modimo. Amen. La re sokolla le re bušetša tseleng bana ba Modimo, mo Kriste a re nyakang mo teng bana ba Modimo. Amen. Phuthego ya Modimo he o tla mo yena ka pelo e tlhomegileng, pelo e robegileng, a repentant heart bana ba Modimo, he will save you bana ba Modimo. Amen. E re Bibele Modimo o rata lefase ka moka, he loves the whole world bana ba Modimo. Rena batho re itshwamola mo leratong la Modimo, re itshwamola mo mogaung wa gae bana ba Modimo. Amen. O ka re ka boa bana ba Modimo, ra lemoga lerato le la Modimo. O re Kriste o na tseba gore ha se bo botlhe ba batlileng go motlwella, ba batlileng go mo sala morago, e fela o re mang le mang a dumelang go yena o tlo bona bophelo bo sa feleng. Go mme re bala mo go Johannes chapter 17 verse 3 bana ba Modimo, e re, now this is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent bana ba Modimo. Amen. Ra lemoga gore ana eternal life ke eng? Ke he re tseba Modimo a noši. Eternal life ke he re tseba le Jesu Kriste bana ba Modimo, yo Modimo wa rena a mo romileng bana ba Modimo. Amen. Go na le batho ba ipotsang gore bona they will serve God without Jesus. Amen. A go kgonagale, there's no way we can serve God without Jesus bana ba Modimo. Re tshwanetse re utlwelle Modimo bana ba Modimo, re utlwelle le Morwa hae bana ba Modimo, ke ena Morwa a noši a mo romileng bana ba Modimo, ke ena moloki a noši bana ba Modimo. Amen. He is our savior bana ba Modimo. Amen. He is our redeemer bana ba Modimo. Amen. Re le mo nakong ya e botlhoko ya ditlhokofatso, re tshwanetse go lemoga gore ke ena a rutletse motlhoko bana ba Modimo, a ba willing a neela ka bophelo ba hae bana ba Modimo, gore e be sehlabelo bana ba Modimo ka baka la dibetsa ka letsa hao bana ba Modimo, a di rwala a di nametsa kwa teng ya sefapano bana ba Modimo. Lerato le le kana henke e le nna lwena na re ta tshaba ka tseo di motlhahetseng tse botlhoko tse Kriste a di boneng bana ba Modimo. Amen. But yena o ile a kgotlhella, he enjoyed bana ba Modimo, a nyaka go pheta, a make sure gore ke nyako fetsa this, ke nyako go ipheta ke seo ke se tletseng, o tletse nna lwena wa re rata bana ba Modimo ka lerato le le makatsang. So ke ka mo tshwantse nna lona re lemoge gore ga re ba lefatshe le bana ba Modimo, ga re tlhoke tseo ba lefatshe le ba di tlhokago, gobane re nna lona re na le seo ba lefatshe le ba senang sona. Nna le wena re na le tate bana ba Modimo. Amen. O tseba makoa a rena tate bana ba Modimo. Amen. Ke ena a re dirileng ka mokgwa o re leng ka teng bana ba Modimo. Amen. Church, you are the masterpiece he created bana ba Modimo. O go dirile hona ka mokgwa o leng ka teng, ke ka mokgwa a o rata the way o leng ka teng, ke ka mokgwa a o nyakang gore o tle go yena the way o leng ka teng, o neele ka ba gao bophelo bana ba Modimo. Amen. Le ke lentse la Modimo ha re lebogeng bana ba Modimo. Thank you, Father, for transforming us into your image, Father God. We know that we are not like the world, Father. We have been set apart for you, Father God. Help us, Modimo, to love like you, Modimo. Help us to be the light everywhere we go, Modimo. O Modimo yo makatsang, o Modimo yo lerato, Modimo le shoko. Re thushe ka ntle lona re ka se ra khona selo Modimo. Ra go leboga tsotlhe tse re direlang tsona, tse re di bonang le tse re sa di boneng Modimo. Father God, ra go tumisha, ra go rorisa Modimo. Dithetho ha di theogelo go wena di go tshwanetse ka mehla le matsatsi. We thank you, Father, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.